ကျွန်တော်အဲ့ချိုဆေးကိုဖုန်းဆက်လိုက်ပါအောင်မေ I'll telephone the receptionist. I'll telephone the receptionist. ကျွန်တော်အဲ့ချိုဆေးကိုဖုန်းဆက်လိုက်ပါအောင်မေ I'll telephone the receptionist. I'll telephone the receptionist. ကျွန်တော်2ယောက်အိမ်ခံတစ်ခန်းကြိုးမှကြပါရီ I'd like to book a double room. I'd like to book a double room. ကျွန်တော်2ယောက်အိမ်ခံတစ်ခန်းကြိုးမှကြပါရီ I'd like to book a double room. I'd like to book a double room. ကျွန်တော်ရန်ကုန်ကဆက်နေတာပါ I'm calling from Yangon. I'm calling from Yangon. ကျွန်တော်ရန်ကုန်ကဆက်နေတာပါ I'm calling from Yangon. I'm calling from Yangon. ဆရာတို့ကဘယ်တော့ရောက်မလဲ When will you arrive here? When will you arrive here? ဆရာတို့ကဘယ်တော့ရောက်မလဲ When will you arrive here? When will you arrive here? ဇွန်လ3ရက်ညနေ6နာရီဝန်းကျင်လောက် Around 6 in the evening, 3rd John. Around 6 in the evening, 3rd John. ဇွန်လ3ရက်ညနေ6နာရီဝန်းကျင်လောက် Around 6 in the evening, 3rd John. Around 6 in the evening, 3rd John. အိုးစိတ်မရှိပါနဲ့ရှင် Oh, sorry, sir. Oh, sorry, sir. အိုးစိတ်မရှိပါနဲ့ရှင် Oh, sorry, sir. Oh, sorry, sir. ဇွန်လ3ရက်အတွက်ကအခန်းအလုံးကြိုမှာထားတာပြည်သွားပါပြီ All the rooms are fully booked for 3rd John. All the rooms are fully booked for 3rd John. ဇွန်လ3ရက်အတွက်ကအခန်းအလုံးကြိုမှာထားတာပြည်သွားပါပြီ All the rooms are fully booked for 3rd John. All the rooms are fully booked for 3rd John. ဇွန်လ6ရက်နေ့ဆိုရင်ရော How about St. John? How about St. John? ဇွန်လ6ရက်နေ့ဆိုရင်ရော How about St. John? How about St. John? ခဏလေးပါနော် One moment, please. One moment, please. ခဏလေးပါနော် One moment, please. One moment, please. ကျမတို့တယောက်အိမ်ခံတစ်ခန်းပေးနိုင်ပါတယ် We can give you a single room. We can give you a single room. ကျမတို့တယောက်အိမ်ခံတစ်ခန်းပေးနိုင်ပါတယ် We can give you a single room. We can give you a single room. မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်က2ယောက်ခန်းလို့ကျန်တာ No, I want the double room. No, I want the double room. မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်က2ယောက်ခန်းလို့ကျန်တာ No, I want the double room. No, I want the double room. ကျမတို့မှာဇွန်လ9ရက်နေ့ထိ2ယောက်အိမ်ခံမရှိတော့ပါဘူးရှင် We haven't got any double room until 7th John. We haven't got any double room until 7th John. ကျမတို့မှာဇွန်လ9ရက်နေ့ထိ2ယောက်အိမ်ခံမရှိတော့ပါဘူးရှင် We haven't got any double room until 7th John. We haven't got any double room until 7th John. နိုဝင်ဘာ10ရက်မတိုင်ခင်မှာဘယ်အခန်းမှရဖို့အာမမခံနိုင်ပါဘူး I won't be able to grant you any room before November 11th. I won't be able to grant you any room before November 11th. နိုဝင်ဘာ10ရက်မတိုင်ခင်မှာဘယ်အခန်းမှရဖို့အာမမခံနိုင်ပါဘူး I won't be able to grant you any room before November 11th. I won't be able to grant you any room before November 11th.
နောက်ဟိုတယ်တစ်လုံးကိုကျွန်မညွှန်ပေးနိုင်ပါတယ် I can recommend you another hotel. I can recommend you another hotel. နောက်ဟိုတယ်တစ်လုံးကိုကျွန်မညွှန်ပေးနိုင်ပါတယ် I can recommend you another hotel. I can recommend you another hotel. တစ်စိမ့်လောက်အခန်းလွန်များရှိပါသလား Any vacant room, please? Any vacant room, please? တစ်စိမ့်လောက်အခန်းလွန်များရှိပါသလား Any vacant room, please? Any vacant room, please? ဒီရက်တွေမှာအခန်းအလုံးလူပြည့်နေတယ် All the rooms are full these days. All the rooms are full these days. ဒီရက်တွေမှာအခန်းအလုံးလူပြည့်နေတယ် All the rooms are full these days. All the rooms are full these days. ကျွန်တော်ရေပန်းပါတဲ့တယောက်ခန့်ကိုလိုချင်ပါတယ် I want a single room with shower. I want a single room with shower. ကျွန်တော်ရေပန်းပါတဲ့တယောက်ခန့်ကိုလိုချင်ပါတယ် I want a single room with shower. I want a single room with shower. ဂရင်နှလုံးနဲ့နှစ်ယောက်ခန့်ကိုလိုချင်ပါတယ် I'd like a twin room. I'd like a twin room. ဂရင်နှလုံးနဲ့နှစ်ယောက်ခန့်ကိုလိုချင်ပါတယ် I'd like a twin room. I'd like a twin room. ကျွန်တော်2ရက်စာအခန်းကြိုတင်မှာထားပါတယ် I have a reservation for 2 days. I have a reservation for 2 days. ကျွန်တော်2ရက်စာအခန်းကြိုတင်မှာထားပါတယ် I have a reservation for 2 days. I have a reservation for 2 days. ဒီမှတ်ပုံတင်ပုံစံမှာလူချင်းမင်းဖြည့်ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ် You need to fill in this registration form. You need to fill in this registration form. ဒီမှတ်ပုံတင်ပုံစံမှာလူချင်းမင်းဖြည့်ဖို့အတွက်လိုအပ်ပါတယ် You need to fill in this registration form. You need to fill in this registration form. နာမည်နဲ့လိပ်စာပေးရပါမယ် You must give your name and address. You must give your name and address. နာမည်နဲ့လိပ်စာပေးရပါမယ် You must give your name and address. You must give your name and address. ကျေးဇူးပြုပြီးတော့လူကြီးမင်းရဲ့နိုင်ငံသားစစ်စီရေးကပ်ပြားကိုပြပါ Your national identity card, please. Your national identity card, please. ကျေးဇူးပြုပြီးတော့လူကြီးမင်းရဲ့နိုင်ငံသားစစ်စီရေးကပ်ပြားကိုပြပါ Your national identity card, please. Your national identity card, please. ဒီမှာဆရာတော့ပါ Here's your key. Here's your key. ဒီမှာဆရာတော့ပါ Here's your key. Here's your key. ပစ္စည်းတဲ့သမားကလူကြီးမင်းရဲ့အကောင့်လိုက်ပြပါလိမ့်မယ် The porter will show you the room. The porter will show you the room. ပစ္စည်းတဲ့သမားကလူကြီးမင်းရဲ့အကောင့်လိုက်ပြပါလိမ့်မယ် The porter will show you the room. The porter will show you the room. ဟယ်လိုကြိုဆိုလက်ခံရေးဌာနလား Hello, is the reception? Hello, is the reception? ဟယ်လိုကြိုဆိုလက်ခံရေးဌာနလား Hello, is the reception? Hello, is the reception? ကျွန်တော်ဘာအကူအညီပေးရမလဲ What can I do for you? What can I do for you? ကျွန်တော်ဘာအကူအညီပေးရမလဲ What can I do for you? What can I do for you? ကျွန်တော်အခန်း608ကပါ I'm in room 608. I'm in room 608. ကျွန်တော်အခန်း608ကပါ
I'm in room 608. I'm in room 608. ကျွန်တော်ခန်းမှာပြဿနာနည်းနည်းရှိလို့ပါ My room has some problems. My room has some problems. ကျွန်တော်ခန်းမှာပြဿနာနည်းနည်းရှိလို့ပါ My room has some problems. My room has some problems. ရေဘူးဘာလို့မရှိရတာလဲ Why isn't there any hot water? Why isn't there any hot water? ရေဘူးဘာလို့မရှိရတာလဲ Why isn't there any hot water? Why isn't there any hot water? ကျွန်တော်တခြားခန်းကိုပြောင်းလို့ရနိုင်မလား Can I change to another room? Can I change to another room? ကျွန်တော်တခြားခန်းကိုပြောင်းလို့ရနိုင်မလား Can I change to another room? Can I change to another room? ကျွန်တော်တို့အခန်းတွေအားလုံးကပြည့်နေပါတယ် All our rooms are full. All our rooms are full. ကျွန်တော်တို့အခန်းတွေအားလုံးကပြည့်နေပါတယ် All our rooms are full. All our rooms are full. မေးလိုက်ပါတော့ထားလိုက်ပါတော့ Forget it. Forget it. မေးလိုက်ပါတော့ထားလိုက်ပါတော့ Forget it. Forget it. ဘယ်လိုခန်းမျိုးကိုကြိုက်ပါသလဲ What kind of room would you like? What kind of room would you like? ဘယ်လိုခန်းမျိုးကိုကြိုက်ပါသလဲ What kind of room would you like? What kind of room would you like? ရေချိုးကန်ပါတဲ့တယောက်ခန်းမှာ Single with bed. Single with bed. ရေချိုးကန်ပါတဲ့တယောက်ခန်းမှာ Single with bed. Single with bed. ကောင်းပါပြီဒီအတွက်စီစဉ်ပေးပါမယ် Well, I'll arrange for this. Well, I'll arrange for this. ကောင်းပါပြီဒီအတွက်စီစဉ်ပေးပါမယ် Well, I'll arrange for this. Well, I'll arrange for this. လူချင်းမင်းပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်တဲခိုနိုင်လိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် I hope you enjoy your stay. I hope you enjoy your stay. လူချင်းမင်းပျော်ပျော်ရွှင်ရွှင်တဲခိုနိုင်လိမ့်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ် I hope you enjoy your stay. I hope you enjoy your stay. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you. Thank you. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you. နောက်ရက်သင်ခန်းစာအသစ်မှာပြောင်းလဲပြီးတော့ဆုံတွေ့ကြပါသေးတယ်ချစ်ခင်အားပေးလို့လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆက်လက်ချစ်ခင်အားပေးပါအောင်လို့ပြောကြတဲ့နှုတ်ဆက်ပြရစီဘိုင်ဘိုင်